Tiaf o mes liv Gaeilge misha on malchach agus an juv big Minecraft ja immer to gome. So, ham chun dawn no a chrahu agus ha menim raun he gom sa hen hern. So, ha dawn on malchachig raun he gome. Agus, well, dierhan gwil tusmach o gom leis mer gwil on tisil gine jochen usai de gom. So, big survival in usai de gom no mar ta skrite an sa marthanus. So, ham chun an dawn a chrahu agus, well, niadr Ca meg ma spawn point no ein rod don taison a cha me súl gomór leis. Right, so ha meeting le sa savanna no mar atá scríte tanglan on savanna agus in Nigeria ni hetníon an biome seo lom in enchur a chiator dom gwil na plans hawl an son. Ha na queerdig an sa agus ha lebe voim so begur mid a varú chun an lebe son a chrahu ach sin mar a bhíon an saoil socha. Right, ce go bhfuil léir scristianta gom na cuirdig i léad ha lebe nó a gom agus ní gad am a bheith imúiseachtar idir na híthe so is ma handrod son. So, ham chun dul I dro na plans an sa, mar han savanna an o lawm a fad yn o'r gyrif, ni fech le heid I gwyn in ergen ha se ro lawm. So, ham an sa savanna yn ish, agus wel, ha an ihe teacht, so ham chun dul im cholle. Wel ham ro lua for láthir ach dieran gwil se nach mór raun. So, cadid na sprachna tá a gom in jov. Wel, ha fólarum éiran a bhaint ón dalún, mar bheach se godés do meach mar le sí ní beir agus chomáile sin. Stoch meach se godés do meach tig a gom rim déide na episóide ach wel nílim rochinte ag an buinte sa an meig glorama a gom chun sin a dhéanamhach híhamí a réalnos. So, begur éiran a bhaint, so se sin an rod tá chun dhéanamh ach ha gúil an sa, so is maithan rod son, mar amanta bíon se róheorcha chun a bheith ag mína dóireacht gan an gúil, so ha man an sás, do go bhfuil se fachta gom an ish. So, ham chun George Nog a bhaint chun pickaxe níos fearr a chrathú, mar ní deoglum gomenin áin éireann a bhaint domeach an ceann aimime sa a gom mar se ró lag stocha. So, ham chun an George Nog seo a bhaint chun pickaxe níos fearr a chrathú. Ha mé lebe ma bháis an sa agus, well, se ha bás feachta gom. Well, de chunach raibh glowsquids nó dá déigint mar sin áin agus do bhí ach an son bhíos ró dhéanach chun I déchail agus se de fóras bás ach chum se chun ma stiff a bhailú stocha le chún dé beag na héanrod áin ach se sin mar a tharlíonn Minecraft. Ní rós an ám ma stifa bhailú mar de bhíos ró dhéanach ach níos ha baile a gom an sa ach ní féidir an lebe gúsáid mar go bhfuil na zombies híos an son. So begur an fnacht go bhfuil an lá take chun dul chun chéan le dhéanamh stocha ach I líd ha bhíidir gom an sa. So ha aidíonach déan le teacht agus ha ma chuine an seo lebe bháis gus bhfuil lomsa bhfuil de bhíos lebe ma bháis ach níos ham bra ach se ha aidíonach déan le take agus ham chun mar le sí a chrathú agus na héanrad eile agus bead tharnéis ag an buinte sin. So, ha merle sí a gon sa, agus ha uibh an sa, agus well, de chunach endermin agus bhí dawn alle áin chumá, ach ha éireann bhuaim
agus, well, nílim se idir bás all ríis ach se begarum rajing Gianna chun an áil, mar sin an rud is táchtaí fel láthir is dócha ach fecha ha níos mó gúil an sáthir líad. Right, han na zombies harnéis agus ha skeleton ná noch má ach ha chun Lewis dócha mar Lewis an son nílim se idir bás all ríis ach ham lán hást a bheith an sá sa bhaile seachas bheith san uamh an son ach se begarum dul harnéis ón a gceann tamlíon is dócha chun an áil. Ha an fachta gom an sá ach nílach ceann a bhain ón me léan agus cloisiom na zombies ríis ach ha nó thuamh eithe mar de bhíodar a bhad níos simplí nóir bhí is móg ach níos haid fad eithe is cosúil agus is ócha bhfuil se defriúil conas a déanaan well, ní raibh copúir a gom nóir a bhíoch Minecraft doimir a gom ach se ha na héan réithe ach ha zombie le leis an sá agus ha duine le an san agus ha beirt ag techt agus se ham chun éalúiríis mar bhí nó dhéanamh gom a gcónaí ach do hála réigant san agus ní raibh is gom greibh an zombián fiú ach ní rós I bhad ón áit seo so le cún of dé beag gachrod án an óir seo Hiam stiff an son is dócha so se ham gra ach ha na zombies fós an sá ach se ha an henald an sá buoch sa dia ach ha an cléamh ag an zombie an son agus ha creepers an sá agus na héan rodéile agus ha na zombies ag tríd leis an skeleton an son ach an bhfuil nó déanana sin an chuine ha mé bun ceart an éis ach ha mé torches an son agus ha chun na mecht well do bhís chun na mecht ach níos ha bás fachta gom níos ríis ach is ócha go méid gachrod án le cún of dé ach chiamíad an sá se ha rudaí an sá ré an nós mar do bhí na hair le si a fad a gom agus nílim a dúirí iad a Gaeilge se caiith mis mecht an éis is dócha ní raibh ach brean iarn fácha gom ach de chuir sa chófre ar an hagla so mar sin ha an iarn fós a gom so is meach an son líad ach is dócha gur Gaeilge mo chliamh mar well do bhí sé ag an zombie ach an son de phléasc an creeper so de Gaeilge mo chliamh ach in díirih se níl sé róálg. Fadas ha an mo ceol a chuirsteach a gom in san aon ha mo chun sé nach chuil an le a scríomh ar an mála an sá so ha níl si gan locht ránathe a gom agus dearlam gúil se cheandas na sé nach chuil is fearr sa Gaeilge Cilinn sé imreoir that there isn't a wise man without a fault agus is fear son agus ha seans ón gnéireach dína ní bhíonn si gan locht ach is fearr bhád lomsa níl si gan locht ha sé bhán níos tapúla der lom ach han má ceol críochna gom sa ach sinna déir na episóde is dócha hasúla gom gur bhuinis teitnamh as agus well do bhí sé gceiste gom teach a thógáil ach ní tharla son fidír ach beag episód nó I teacht le cún of dé so slán libh